Wɔ cï gɔl Paria, yen ë Paria dït, Saint Paul. Welcome, welcome, welcome. We cuk ke loor Christmas Day. Ayolo man. We cuk ke loor, we kɔc tɔ̈ daai ɣɔn puɔ̈n dɛɛi we thïn. We kɔɔr buk ke nyuɔ̈th kë loi rɔt man baai. We kɔɔr buk ke nyuɔ̈th kë loi rɔt baai. Yan ɣɔn rïïr wek thïn Christmas, ama Mathir acie looi. Ë Mathir akënë, I mean, but aca wac looi, aca kɔn nɔm ŋat ë Christmas, but ë yen. So, ë kënë en ke tɔ̈. Wek kɔc tɔ̈ të cïn të yen Mathir acath, wek ca ke loor, ku ba daai apiɛth. Raan tɔ̈ kënë wek man gɔl, ë raan cɔl Typhoon Mawut wan mïth duɔn. So, wek ca ke lec welcome. Ani kanitha ëbɛ̈n ke de cuɛi kïric, aba ke nyuɔ̈th wek, aba ke ŋen. So, shukran duɔn. Tiger. Amane ke Paria kënë, ke Paria Saint Paul. Yen man aŋoot kï luny dhul a këde mai. Wɔ bï jiël jal luny dhul. Destination, Cathedral. Athon Kuɔl ka yïn ca muɔ̈th dun tɔ̈n thïn, Abath Biur Mayola. Pan Juba, yïn cu muɔ̈th, ba daai kë loi rɔt man. Yen wɔ ŋot wɔ kïn guɔ lui dhul man, wɔ ŋot wɔ tɔ̈ kanitha so. Ekënë ke Saint Paul, yen ë Paria. Yen Jesus Son, yïn ca muɔ̈th, yïn dai thïn, wek tɔ̈ raan duɔ̈n cɔl Typhoon. Yes, Joe Mayol T, yïn ca muɔ̈th. Merry Christmas to you. My check. Yïn ca muɔ̈th dun tɔ̈ thïn. Stefano Lajik, yïn ca muɔ̈th të tɔ̈ thïn. Wɔ tɔ̈ në man, ye cɔl Paria. Yen ye Saint Paul. So, yen ke cï bɛ̈n man. Kanitha ë kë bɛ̈n, aba ke nyuɔ̈th wek ëbɛ̈n, acïn raan cäk bï ŋen. So, wek duɔ̈n ka yï wɔ tɔ̈. Yen ka yï wɔ ke tääu, ba ka loi röt baai, ba ka ŋen. Wek cï we tɔ̈ wɔ. Man wek cä ke loor ëbɛ̈n, wek kɔc daai. Agɔŋ Diŋ Thol, ca muɔ̈th, raan tɔ̈ yïn thïn. Wɔ tɔ̈ wën wek. Yen, akuɔi Mathir aman ben dïk. Ana ba dït loi cäär acath, ku akuɛi bï mathira bï dik. Ku kɔc daai anɔŋ dït rɔt duɔ̈k wuɔ̈c alë ka riëth ka yïk duɔ̈r kɔl. Yïn ke dï cïn bï ŋadë, mathira bï la tueŋ. Stefano la jik paan Egypt. Ee yen Nhialic abï ca loi exam du apiɛth. Yïn Stefano, kɔɔth ë kur miɛt piɔ̈u. Yen ke kanitha Saint Paul, bere Pariandit. Yen journalist Kon Adut. Paan Bor Town Block A. Yïn cu muɔ̈ɔ̈th, yïn cu loor ba daai wɔ Pariak. Col Cuɛi Gai, yïn cu loor ya ba enjoy ɣɛn wɔ tëdun tɛ̈ yïn thïn. An dur rac an cä bun, diɛɛr aduɔ̈r liu kɔc nïïm. Hala, ya, ya. Ya, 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 ya. Wakë wac piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët piɛth mathira. Wɔ lɔ run jut yic. Run jut au bɛ̈n ka jadid, yen ke cɔl ka jadid. Ai clear ke garibi. Joel G, yïn ca muɔ̈ɔ̈th pan Tanzania, Dar es Salaam, dunda ë thïn, we yuk ë loor, we bï gup pial ɣɔn tɔ̈ wok ë thïn. Ai clear ke garibi. Ai yen Stefano, ai clear ke dik, dɛ yïn thïn pan Egypt. Nhialic abï ca loi exam du apiɛth. Kɔ̈th acï nɔm gur kën kööl Christmas Day. Wɔ tɔ̈ në man, wɔ në luaŋ ke cɔl Saint Paul. Yen ë Pariaŋ yic. Ajïn Agut Mariaar pan Juba, yïn cu muɔ̈ɔ̈th ku yïn cu loor. Yïn tɔ̈ wën wɔ. Ai clear ke garibi. Yen acä nyic man ben dik, riɛth abï juëc cä nɔm, ku abuk jäŋ en, të ben dik thïn. Wɔ ɣet cathedral, yen ye diocese, yen ka le kɔc mat thïn. Nyɔŋ Magɔŋ Col from Nimule, yïn cu loor, yïn cu muɔ̈ɔ̈th. Ee yen Nyɔŋ Magɔk, yïn cu loor ya, yïn tɔ̈ wën wɔk, ëtënë cɔl yïn tɔ̈ Nimule. Ayuin Malual Nyandiar, yïn cu muɔ̈ɔ̈th. Acam Anyuɔl, yïn cu muɔ̈ɔ̈th ya, yïn cu loor. Ayuin Malual, ayek, maybe tɛ̈t yen network cïn a clear. So abuk ba ŋiɛ̈n yɔŋ yïdï, ku kɔc aa dur mɛi amääth. Akɔɔr röt juiir ku buk lony dhöl. So yen ka cïn a clear de we, ku ka bï dhil diëk. Maluŋ Madhiëŋ. Cu muɔ̈th ya. Ai, luɔk kɔc aläŋ, wek kɔc daai aguɔ̈r we nyin piny wɔ läŋ. Jɔ tot, jɔ tot, jɔ tot, akɔl acol. Amin, amin. Jɔ we nïm jɔt ya we kɔc daai, lɔ̈ŋda thök. Ayun Malual paan Kampala, yïn cu muɔ̈th, yïn cu lor. Ai clear, kë luɛl ke clear. Ai yen cuk rön Malok, yïn cu lec ya, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Nyɔk Mak Gɔŋ Col, paan Numli, yïn cu lor, yïn cu muɔ̈th. Ku Ayolo ka tueŋ, Ayolo man. Acï dhil piŋ, acï dhil piŋ. Okay, acam anyuɔl ai clear ke dik. Kïc ba ya lueel ka bï wɔ lui. Lɛ̈k këda yï lueel wut Mathir ale no. Tɛ̈ Nhialic pïïr. Amin. Ke ya lueel ke wek kɔc daai online. Acol yï gany ca muɔ̈th. Niɔk Acol wɔ lɔ Nimule. Wɔ lɔ Nimule. Ya lɛ̈k yïn, yïn Acol. Ye Mathir da lɔ Nimule, wɔ jël Pariam an. Alueel Sapano, we cak muɔ̈th, ku ɛn tɔ̈ Zambia, ku ɛn tɔ̈ wën we paan Egypt. Paan Egypt, yïn ca muɔ̈th arëët, Sapano, Egypt. Ye raan. Yïn ca lec arëët. We ca lec, we cuk muɔ̈th. Yen apuɔth arëët. Ayolo, alueel ka yïn ca muɔ̈th Ayolo. Thank you very much. Ayolo ka muk tiam ageer ɣɔn cïn Jesus piäät ye kɔ̈u. Ye yo ke yan ke piäät ya da. Alueel Ayolo amïth dhil piäät miäk kööl. Ajin Agur Mariar, amuɔ̈th yen ye kuku, amuɔ̈th paan Juba. Amuɔ̈th paan Juba. Deŋ Kuɔl, ee yen ë dik. Ee yen jɔ ë dik. I greet you, brother. Okay, shukran ya. Wo cak muɔ̈th, wo cak lor. Yen Mathir ajël luny dun man. Aha, abuna. Kul yan Yecu. Yen raan bɛ̈n akɔɔr piööc në man gäu. Okay. Yecu Kërtho bï dhiën ë wɔ piɔ̈ɔ̈th. Okay. Yecu Kërtho ë nyuc piɔ̈n raan ë. Na kënë piɔ̈u wël, kënë piɔ̈u cɔl piny, ke Yecu Kërtho acï nyuc yï piɔ̈u. Wec alec. Shukran du abuna. Cu muɔ̈th. Wan tɔ̈ na wan. Ama judo. Luel ade. Wek security aca piɛth. Ŋic raan buk cul lɔ security, ŋa luel security aca. Ya, ya. Ya, ya. Actually, you're Garwe. Ke Luaŋ Thiɛn Paul, yen ë Pariaŋdït. Acï clear ɣɛn duɔ̈r karama, bï kɔc acï la tueŋ, wɔ ben kɛr tueŋ. Ke la dhul apan nhial, ke pïïr athɛɛr. Ka ye dhith juac nɔm, piny nɔm ɣɛɛr, ku juac nɔm lääu. Ka ye dhith bï juac nɔm lääu piny nɔm. Ai clear garbage. Ya, Isaac Bulaŋ Deŋ Ayuɛn, ca muɔ̈th uncle. Panë Morocco. Col Bïk, yïn ca muɔ̈th thɔn uncle. Wek wɔ dur akɔk kanitha ye wɔ diɛt wɔ nyiɛɛr. Wɔ duɔ̈n nïm ciɛk bɛ̈i, wɔ bï röt wel man thiin, wɔ dhur lɔ ke cï jɔl dhar. Ee jɔt aper wɛ̈ɛ̈rkë. Wurwur Maluk, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th, wɔ tɔ̈ wan wei. Ya, Stefano, ayï ke looi, ayï ke liep ya rït. Can bï riɛth aa tik, anɔŋ rian mɔ̈u tik në thiin ciɛɛl, ŋa yï ke looi ya ke ɣɔ̈r yic. Ŋa yï ke bɛ̈n jadid. So, ku cuk rɛn kë ca lueel ya. Ai, bɛ̈n liep cï man ë rian bï ja guɔ tik ya. Ŋa yï ke bɛ̈n ŋoot. Mathiɔ̈u Mayol. Yen abï looi, arö kan per, jam bï riɛŋ ke bï dhil ciɛl. Ŋic ke röt per ku ka bï dhil looi, dɔŋ thok abï ke acath. Shukran duɔ̈n for your concern. Yï mɛnh Pariak. Ya bun, yï dupiööc. Council dït Luak. Council dït Luak, Luak ŋö? Mɛnh pan cuɛk kër cɔl Pariak. Luak ŋö? Man yï nhiëër cath cari. Ë Luak, Luak ŋö? Cɔl Saint Paul. Okay. Michael Pancol Acäŋ Nyiɛɛn. Ë ya bɔth arëët. Ë ya bɔth arëët. Wo bï dhuk ciën, wo bï ba piŋ abuk la tit. Ba piŋ abï dhil bɛ̈n bei cïn adït abuk la tit. Wa dhuk ciën, ku ba piŋ la tit, ba piŋ akɔɔr bɛ̈n bei. Ba piŋ akɔɔr bɛ̈n bei, ɣilɛ bï bɛ̈n cä nɔm. Ye Daniel Bol, wun nyan kɛ̈i yen ai, Pancol Aciëk yen nhial. Wa tɔ̈ wän Mabur, Mabur ë bɛ̈n man köölë, ka daai pan Pariak. Kanitha pa Jɔkɔr acie bɛ̈n, my brother. Ë kanitha ke cɔl Saint Mark, yen ke bɛ̈n yen Yar Adau, yen ke bɛ̈n tënë. Kanitha pa Jɔkɔr ë lɔ ke cɔl Malek Diocese. So, ë kënë ke ke tɔ̈ abï lɔ Malek. Wo cï thiɔ̈k wän kanitha, yen ë kanitha ba piŋ. Ya Daniel, wo, ɛn lɔ tëde tɔŋ kɔ̈k kanitha ba piŋ man yen ka bɔ̈ man. Ba guɔ ŋën. Wo cï thiɔ̈k wän kanitha ba piŋ. Am rɔ dhiɛl liɛtic. Am lɔ liɛtic, liɛtic Pariak. Wek ke yɔŋ lɔ rɔ cï wa caar ril wal. Lak daai. Oh. Ayen, my brother, biura yïn jɔk ku cï bɛ̈n alë ka ba nyuɔ̈th të tɔ̈n thïn. Ku kek abï dhil bɛ̈n man. Wok akërda le yɔl thar. Yen ka akërda, yen ka bï kanitha lɔ mat thïn ëbɛ̈n. Kanitha në cï lɔ kanitha Saint Paul. Ke bɔ̈ man, ë kër ba piŋ. Ku en ë cɔl Saint John, ka en ë Saint ŋö, ku jɔ ba la piŋ. Ɛn cath cär nu man. I clear garbage. Kuan tɔ̈ wän wek. Ayuk yïn nhiaar ba ke lor rɔt baai, ba ya ɣoi de duɔ̈n tɔ̈ we thïn. Ku we cï bɛ̈n baai ya. So kën anhiaarku. Ba ye piɔ̈th miɛt, wɔ piɔ̈th miɛt tɔ̈ wɔ thïn tënë. Kɔn Jacob, ca muɔ̈th. En Kulaŋ Deŋ Ayuɛn pan Morocco. Ayuk tääu can ba daai, ba ka lor baai, we jɔl baai, ba ka baai woi, we cï rot tɔ̈u wɔ. Ke stress ajäl, ke taŋ dït yïn baai tak ajäl, cïn baai ba ŋën cï man cï wek ŋën. Yï Pariak ŋën cï man Pariak wä tɔ̈ thïn. Kanitha ba piŋ go. Yɔŋ jɛn tuɔl ë bul bï bɛ̈n ciëën wä cie tuɔl. Kanitha ba piŋ ë duɔl aduŋ duŋ ë la yïn abï thil tuɔl man thïn. Wën moc pul yïn ca muɔ̈th. Pan Maban. Tëlic. Akut kɔ̈k ku ba piŋ, yï ke dhiac wei. Wek aa ciɛth baai kɔ̈u. Kääc ya. Turthok. Kanitha duko. Mɛrɔm Abiör Biɔl. Okay. Yïn Majöŋ Akuc, yïn ca muɔ̈th paan US. So, wɔ tɔ̈ wɔ nïn ya. Turthok yï Mathir aŋïn wudë? Mathir apiɛth. Apiɛth, eh? Ee yen apiɛth arëët. Mathir apiɛth. Ee yen apiɛth. Kanitha akut mac rɔt Mabiör Biɔl, ku yen abɔ̈ man thïn. Luath ama Biör Biöl da, luath ama Biör Biöl de kanitha di. Okay. Ya Turthok ke jäl, tïn Majöŋ Akuc, ba jäl lɛ muɔ̈th dualë. Yen ë lɔ Mabiör Biöl wek kɔc daai. Kanitha akut atɔ̈ Mabiör Biöl, mac Mabiör Biöl. So, wɔ lɔ Mabiör Biöl, të mɛi kanitha akut thïn, kanitha ba piŋ adhiac ɣïl ayic, wek kɔc daai. Ɣïl ayen ke në bɛ̈n adhiac yen thïn. Ku ka bï tuɔl after 3 minutes. Ke ɣɛn kɔn lɔ tër ke cï rɔt juiir, ku bä ɣoi ëya. Ba ya cieŋ. Kɔc aa cï rɔt cï jäl thïn, ku kɔc aa tɔ̈. Ku ke luaar raan bɛ̈n ë la kueen tëden ë dhïth ë thïn. Akɔc juëc ala dhuk abï ke bï kueen baai rin. Ee kënë ke Kabaka. Wɔ tek Kabaka nɔm, kënë ke Kabaka. Ya, tënë Paria, wɔ tɔ̈ Paria man. Wɔ tɔ̈ Paria Kabaka lɔ̈ɔ̈m, kënë ke Kabaka. Luel adë wär, wek cak muɔ̈th. Yes. Okay. Riɛk ë bɔl ë wacök. Yen wɔ daai paan cɔl Pariak. Kënë ke Kabaka. Wɔ lɔ Mabiöör Yöl man. Wɔ clear karabä. En Tukuren Makerere. Tukuren, Tukuren. En Daniel Dhuɔl Mac. En cï bɛ̈n ke cɔl Mabiöör Biöl. Mabiöör Biöl, Kabaka ke cäŋ ni wek wɛ̈t ke baai piɛth arëët. Aca bɛ̈n baai. Yïn cïn cï bä dhuk ciëën. Wa yuku nhiaar buk këriëëc bɛ̈n aa loi rɔt, loi rɔt baai, buk aa tääu live. Ba baai ba woi yic. Kë we cït we cï bɛ̈n baai. Kënë ke Mabiöör Biöl. Yen röt thii aröt gam, alɔ atit, atɔ̈ baai thok tën atit, kɔn yɔu kën cath mathira. So yen ka yen kɔɔr rir kɔɔr baai kën bï atɔ̈ baai. So acuk ke dhuɔl lɛc kë loi kë. Yen nyiɛth agäk thïn ŋɛn ë cɔl Bor Nyiɛth. Shukran Joe Mayol. Paan America, yïn cu muɔ̈th, yïn cu loor. Kënë ke luaŋ akut. Yɔ̈k kanitha duɔ̈n kaul ëcï bɛ̈n bï. Kënë ke luaŋ akut, ku kɔc daai. Okay, ë lɔ, ajiëc, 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 ajiëc. Yen acuɔth pan Indian, yïn cuk leec arëët, brother. Kë tɔ̈ ŋuɛ̈n wɔɔk. So yïn cuk leec, yïn cuk loor, ku Nhialic abï atɔ̈ kën yïn tɔ̈ yïn thïn. Ku Nhialic abï ca looi kë cɔl lɔ tënë, ayï la dhuk yïn raan. Kë ca la looi, ba bï luɔi pan Junub. So yïn ca leec, yïn ca loor, ku kɔc daai, kë luɔi kë tënë, ee kë piɛth alak dhuk, ka bï wek kɔɔr ke abä ke bï kony ke. Ai clear gari. Ringa kuri kiri pulang de. Wa wa ta. En, ɛn dhuk yen, ɛn kɔɔr ba lɔ tɔŋ ba piŋ wek kɔc daai, lakin ke luaŋ akööl. So, ɛn lɔ tɔŋ ba piŋ. Kën ë tueŋ, en ke luaŋ Pariaŋdït ë Saint Paul. Akaar ba kanitha ë thok ëbɛ̈n ba ke nyuɔ̈th ë luɔn ciɛth ke. Ku jɔ bɛ̈n cäär yic ëmɛn ala ba dhiɛɛk wai ke bɛ̈n. Agut ku lɔ dɔ̈t wɔ. Wek ca ke leec, daai cï we daai. Wɔ tɔ̈ ɣɔn wek. O yen apiɛth dït Majuk, yen apuɔth akan kë woi, ku kan mɛn cän nɔm ya. Ayen aba lɛ̈k kek, aba lɛ̈k kek dït Majök, aba lɛ̈k kek. Wo yen ba lɛ̈k, ba lɛ̈k dït. Yen ba cɔl ba lɛ̈k. Aluai yïn ba jɔ cath arït. Aluai yïn ba jɔ cath arït. Ayen bï ka jɔ lɛ̈k, ka jɔ lɛ̈k, ka jɔ lɛ̈k. Kɔc daai wɔ lɔ ke cɔl ba piŋ. An bï lɔ tïr tɔ̈ ba piŋ thïn, wek kɔc daai. Ee yen cuk rɛn Samuel, akar ba kanitha ëbën nyuɔ̈th thok wek lɔ lek ë cäär yic, cän alek mada lek acak bï dhil ba nyïïth thok. Ee kënë ka kan looi manë. So ba piŋ abä bei dït akar ba la ŋic. Ai luek luek ɛn duɔ̈r kar ɛn kat man ɛn kɔp ala dai ke dïr. Ɛn dai ɛn duɔ̈r luek luek kɔc dai. Aye rac ruɔ̈n. Gɛŋ thïn kë cï ŋɔ̈r nɔm. Wɛ̈t ke yɔŋ cï wa Mathira duɔ̈n acath wa ya, cath Mathira wädë. Wek lɔ wɔ, wɔ lɔ wɔ luäŋ riëthii. Ë Nhialic ku ka jɔ cath ëköölë. Ee kënë ka dhiɛk ke Saint Paul, ba piŋ aŋoot cïn. Wo jɔ dhia na thiëëc. Hey, hey. Wo juk thok. Juk muɔ̈th. Muɔ̈th thok piny ŋa? Ake kaja. Sounding good. Ai, leec yïn ke piɛth ba looi kënë. Aman wek cak leec ya wek kɔn de cak. Wo cuk rɛn duɔn. Këdï cɔl Mabur. Mabur acï baai muɔ̈th kɔc daai. Oh, bï cɔk gac. Acï kë luel. Akunyam. Ya bɛ̈ny Ajiëŋ ɣɔn. Yïn ca muɔ̈th arëët. Wec security looi apiɛth. Yek akɔɔr baai na cuk rɛn duɔn. Cuk rɛn duɔn. Nhialic tɔ̈ kën week. Yen wok kɔc daai, wɔ be lɔ tɔŋ, wɔ be ciëën. Ye ke kɔc ba piŋ, kɔc ke cï lɔ kɔc Pariaŋdït. Kɔc Pariaŋdït. Tuɔr won. Wek cak muɔ̈th. Ke nyan nyan rin dia. Wek cï rin. Ee, cukran. Wek cuk muɔ̈th kɔc loi cäär. Wek piɔ̈th miɛt ya. Ya Bol Aguto, wɔ cath Tamak Road. Acï wɔ Salva Kiir, acuk leec, can cï wɔ luöi cäär. Bï kɔc daai clear garbage. Wäär Ayuɛn, pan Juba, yïn ca muɔ̈th kaman. Kabak acï ŋënë, kabak ayï bak bak. Ai, luam bɛr ke nyuɔ̈th kabak abï, kabak abak ŋënë. Ayen wun nyan kɛ̈i ba piŋ abɔ̈ man aba guɔŋ ŋën. An cï lɔ dhuk ciën, ba piŋ bï loor bï en thïn. Yen ë door ciën ba piŋ ku ca yök cäär yic, ka ba ca la yök ba piŋ yen ë tɔ̈ thïn, ku ka ba dhiɛl piɛŋ ke, ke yen ë cɔl ba piŋ. Oi, Macar. Kanitha ba piŋ ko. Yo cï ba piŋ abiɛ ya. Ba piŋ aba ca lor ɣer ayi. En Daniel Bol. Abu dhil piŋ dɔ Oi Macar cï ba piŋ dhiɛ dhiɛ Oi Macar luel da. Ayi Bol en cï kanitha dhiɛ ya. Abɔ, abɔ, abɔ. Kanitha abɔ. Abɔ, atɔ. Yï cï wun mama do ca guɔŋ ŋën ke ye luel. E turen. Cï dhulë. Ë wok kɔc daai, akɔc tit ba piŋ gɛ̈k ëbën. Yen acol yï gak, ŋɔ̈ɔ̈r aba muɔ̈th. Këdï cɔl ba piŋ aca tuɔl. Wek ca muɔ̈th. Dum jut. Wek ca muɔ̈th arëët. Ee këdï cɔl ba piŋ aca tuɔl. Ku kɔc daai. Ee ba piŋ aca tuɔl. Sapano ba piŋ ë tuɔl. Ë ca tuɔl ba piŋ. Ee këdï cɔl ba piŋ wek kɔc daai. Ee ba piŋ, ŋa yen cɔl ba piŋ. Aba piŋ wei yic. Ee këdï cɔl ba piŋ. Ai clear gari. Ai clear gari. Yen ke Mary ke jɔt tuɔl, wok daai, Mary. ka piŋ wek kɔc daai. Ee Gäräŋ Jɔŋ Col, aba lɛ̈k ye muɔ̈th dhuŋ, aba lɛ̈k kek, aba lɛ̈k ba piŋ. Ai clear ke Garibu. Dhuŋ acï bɛ tɔ Kaiser Kuto. Dhuŋ acï bɛ tɔ Kaiser. Yen ke Mary ke jat tuɔl ba daai, Mary ka jiɛl. Mary ke cä la thïn. Ayen Makuac Daniel. Aba ke muɔ̈th, wën muɔc Bul. Yen man wok ba lɔ ke cɔl Manyiël, ë ka wok ba ben man. After Manyiël ke Saint Mark, yen ya Yar Adau. Luŋ acï bɛ̈n nɔm Kaiser. Ai clear Garibu. Yen kënë Jɔŋ Col, Makau ba muɔ̈th, kënë Mawut. Kënë ke ba piŋ. Yen acï döŋ ala Manyiël man, wek kɔc daai. Ala Manyiël, Manyiël ke döŋ, yak ye cɔl Saint Mark. Yen ye Yar Adau. Këdï cɔl Kɛc Macar ka ŋɔ̈r anɔm, ë tiam agiëër ɣɔn piɛ̈t Yecu. Yen ba piŋ anyi këde juiir arït, aye organize apiɛth. Luɛl lɔŋ ë panden bï la kɔ̈r yen, yen abɛ̈n panden, bï kɔ̈r yen panden. Luŋ ëbɛ̈n me Kaiser, lɔŋ ë panden bï la kɔ̈r. Ë wok adaai, an bɛ lɔ ke cɔl Manyiël. An bɛ lɔ ke cɔl Manyiël. Akëdï cɔl Yar Adau ke tuöl, yen ye Saint Mark. Akëdï cɔl Yar Adau. Wɛ̈t ke riɛth acie kɔc duɔ̈p päl purtha. Ee yen thapano ba piŋ këde juëër arëët. Riɛth acie kɔc duɔ̈p päl kɔc daai. Ee këdï ye cɔl bap, ee këdï ye cɔl Saint Mark, yen ye Yar Dau. Ee Saint Mark, yen ye Yar Dau, ku kɔc daai. Këdï cɔl Saint Mark, yen ye Yar Dau. Këdï cɔl Yar Dau. Acï lier kan wek kɔc daai, cï lier cɔl Yar Adau. Election ma. Ee këdï ye cɔl Saint Mark, këdï Yar Adau. Yen ke Yar Adau kënë Saint Mark. Acï lier Garwin. En cuk raan dït, ayï clear ke dït, kärkë piny. Manyiël akën tïŋ de cïn thian thïn wek kɔc daai. Manyiël akën duɔl de wën. Wek kɔc daai, Manyiël akën duɔl. Ai clear gär piny, wɔ lɔ, yene dɔt wɔŋ. Cathedral, ŋa le wɔ mat thïn. Ai clear gär piny wɔ daai. Panda Jalle Payam, ai clear ke dik. Thɔn ë kuar. Elizabeth, kënë ke cɔl Pariak. Ë Pariak tɔ̈ wɔ thïn. Ë cɔl Lunh Akër, wek kɔc daai. Kënë ke cɔl Thɔn Mak, yen Yär Dau. Yen wɔ bï jäl luny dhul man wɔ lɔ ke cɔl Yɔl Thar, ye dɔt woŋ, ye të lɔ ke mat cathedral. Yen ka bï wɔ lɔ thïn man. Ë clear garbe. Këdiɛ̈ jɔ muk cuŋ thok. Dɔm këdiɛ̈n an, adï ma dɔm wula Yɔl Thar. Muɔny nyin këdiɛ̈n lɛɛr. An kuɔl abɛ̈n. Dɔm këdiɛ̈. Ajamda dubiöc. Cuk ya. Piɛth arëët. Ayï jal amuk ya. Wek kɔc daai wɔ lɔ ke cɔl Tɔt Wuɔŋ, yen ë Kathiro, wɔ ca ɣɔn amoc tuŋ thok. Ai clear kan wek kɔc daai. Ai clear kan. Yen wɔ lɔ ke cɔl Kathiro, yen Tɔt Wuɔŋ. Ë kënë ke cɔl Bapik, ke luaŋ Bapik ë kɔc daai. Ë këdï de cɔl Kabaka, yï maluma. Kabaka kënë. Ë ke Kabaka wɔ ja wɔ maluma. Kɔc daai Kabaka kënë. Ë këdï de cɔl Ŋɔŋ Aŋuir. Yen ë bɛ̈ny Kuɔcien. Acï tɔ, Akac, akac, ja, akac. Ë ke tɔ kɔc daai. Ë ke Kabaka. Kabaka kënë. Ë Kabaka. Ë këdï de cɔl Saint Mark. Yen ye Yar Atau kënë. Ye Yar Atau kënë. Ku këdï de cɔl Lun Akirka. Lun Akirka. Ë kënë ke Saint Mark. Yen ye Yar Atau kɔc daai. Yar Atau. Wɔ lɔ këdï ye cɔl Tɔt Wuɔŋ. Yen ye Kathiro. Ku ai clear kan. Tuŋen. Bulaŋ Deŋ Ayuɛn, Bulaŋ Deŋ Ayuɛn ka yïn maluma. Okay. Ai clear kan wek kɔc daai. Wɔ lɔ ke cɔl Tɔt Wuɔŋ. Ai clear kan wek. Ë ke ye cɔl Saint Mark, yen Yar Atau kënë. Kɔc daai. Saint Mark yen Yar Atau, wek kɔc daai, wɔ lɔ Kathiro. Wek kɔc daai, kanitha cï döŋ wei, ë ke ye cɔl Manyiɛl, cï rɔt moc tuŋ thok. Baba. Ë Manyiɛl ke döŋ wei. Manyiɛl ke döŋ wei, Manyiɛl ë lɔ tueŋ. Ku Manyiɛl lɔ tueŋ. Manyiɛl ë lɔ tueŋ. Këdï de cɔl Tɔt Wuɔŋ. Tɔt Wuɔŋ ë lɔ tueŋ. Yen ë lɔ tueŋ. Ë lɔ tueŋ, abu jal ayi. Këdï de cɔl, yen ë Majak. Lɔ tueŋ. Lɔ tueŋ, abu jal ayi. Wɔ lɔ Kathiro. Wɔ lɔ Kathiro. Ë kënë ke Mabiöör Piöl kɔc daai. Ai clear kan, wɔ ja ɣɔn amoc. Acï bï rɔt clear wɔ kat motor. Ë ku daai riŋ, ma cïn cïn. Këdï ye cɔl Mabiöör Piöl. Wɔ lɔ kë ye cɔl Akuɔl, kë ye cɔl Lil Acuɔŋ. Lil Acuɔŋ alɔ yen ka yï wɔ lony thïn. Ago wɔ ke thok bɛ̈ɛ̈i yen ka yï wɔ thok la lai lai këdï cɔl Lil. Ai clear kan. Ye ka cök lɔ. Okay. Ye ke bä ma jiël adiäk. Ku kɔc daai wɔ cï ben këdï ye cɔl Lil Acuɔŋ. Ë këdït acöŋ wei, yen yï wok lony abï thok bɛ̈ɛ̈i thïn, ë ŋa cɔl luny wok. Wek këdït ë cɔl woka. Kɔc daai woka, woka, woka. Woka. Ku kɔc daai wɔ cï ben këdït ë cɔl bas Manyiël. Ë ke kanitha Manyiël wok kɔc daai. Ai clear Garmi. Kanitha Manyiël. Ë ke kanitha Manyiël wek kɔc daai. Ai clear Garmi. Manyiël. Ë ke Manyiël. Cɔl Manyiël. Ë kanitha Manyiël kɔc daai. Wɔ lɔ Kathiro. Ada Arian Jiëc. Wät ka kuma. Wät ka kuma, wä jɔ muɔth arëët. Wä jɔ muɔth bï luɔi ka piɛth. Ai clear Garmi. Ai clear Garmi, wä jam maluma. Deŋ Kuany kënë. Ë këdï cɔl, ë bɛ̈ny Deŋ Kuany ka muk Paria, wä kɔc daai. Ka muk Paria. Ka muk Paria. Ku muɔ̈r cï muɔ̈th. Wek cä ke muɔ̈th. Ë këdï ye cɔl Akun. Ë luɔŋ Akun, ë këdï wek kɔc daai. Luɔŋ Akun, wek kɔc daai. Ë këdï wek luɔŋ Akun. Ë këdï wek luɔŋ Akun. Luɔŋ Akun. Luɔŋ Akun, wek kɔc daai. Ë këdï ye cɔl Akun. Ë këdï ye cɔl Akuma. Akuma yï muɔ̈th. Ë kënë ye cɔl Lil Acuɔŋ, yen ye wok luny abï thok bɛ̈ɛ̈i cï kë cuɔp ëbën. Ai clear kar ben kɔn tai. Ai clear kar piny, kënë ye cɔl Majak, jal kɔn bɛ tɔŋ. Majak. Lɔr piny maluma. Wëi cɔl Majak. Wëi cɔl Majak. Wëi kɔn tai. Ënë kanitha Majak wëi kɔn tai. Ai clear kar piny. Wek riëëc cɔl rek. Ca muɔ̈th. Wek cɔl Majak. Wek kanitha Majak wek kɔn tai. Ai clear kar wek. Ee Kur Daniel. Baai biɛth arëët. Wek kɔn tai wek riëëc cɔl Majak. Majak Bari. Wek riëëc cɔl Majak wek kɔn tai. Ai clear kar wek. Ai clear kar wek. Ai jure ba ni jale. Baya. Lakini ye jɔl man tija, man tija. Ai clear kar wek. Ëdï cɔl muc juŋ thok, ŋɔt dɔŋ wul awut tueŋ. Ai clear kar wek wok atai. Ee këdï ye cɔl Lil Acuɔŋ, këdï wok luny abï thok bɛ̈ɛ̈i thïn. Wok atai. Ai clear kar wek. Ee tuur adït Majuk, ai clear ka dït. Ai clear ka dït. Ee këdï ye cɔl Kunyaŋ. Kunyaŋ, dhël Majak. Yem gɔ̈ɔ̈r. Ai clear kar wek. Ai clear kar wek. Yem gɔ̈ɔ̈r ya. Amuɔth, amuɔth. Ai clear. Ai clear kar wek. Abuna. Kini ka lɔŋ ka tuɔl. Ai clear kar wek. Ai clear kar wek. Wala ka tuɔl. Ai clear kar wek. Ee këdï ye cɔl Saint Paul. Ee këdï ye cɔl Saint Paul ka tai. Ai clear kar wek. Ake këduɔ̈n ka juëër arëët arëët. Wana, wana luel ake këduɔ̈n. Ake këduɔ̈n ka juëër yɔŋ de nɔm diaŋ le wut. clear garbage. Ama biur. Ee yïn ŋic. Ai clear garbage wok kɔc daai, wɔ tɔ̈ këdï ye cɔl Lil Acuɔŋ. Wah, kɔn wut. Yen luaŋ wɔ wär. Yen ka bï jäl aŋadë. Na luaŋ bɔ̈ në. Yen luaŋ ya ŋic. Aku dɔm yen na. Okay, yen ka de. Wɔ cï ja bɛ̈n këdï ye cɔl Lil Acuɔŋ. Wok kɔc daai. Wärkë naŋ ye, ye, okay. Atɔ̈ miɛt piɔ̈u. Atɔ̈ miɛt piɔ̈u. Wok kɔc daai kënë ke dot woŋ. Yen ke dot woŋ, ai clear garbage. Yuku bɛ̈n a tɔ̈. Ai clear garbage wok kɔc daai kënë ke dot woŋ. Ka bɔ̈ cathedral. Ya bɛ̈ny lori ya. Ai clear garbage wok kɔc daai. Kënë ke cathedral. Kula ino yuku bɛ̈ny lori da. Ai clear garbage wok kɔc daai. Wɔ tɔ̈ në yɔl dhar man. Akëdï jɔ ayuk kuɔn. Ai clear garbage. Ee duk rɔt col, ai clear kedï. Ee duk rɔt man luɔl. Pan Eldoret. We cuk muɔ̈th, we cuk loor. Ya, Bol Aguto, luel tiŋdu rin aba nyuɔɔth, aba nyuɔɔth nyin. Luel tiŋdu rin aba nyuɔɔth nyin, Bol Aguto anya. So, aba nyuɔɔth nyin. Ee këdï de jɔl yɔl thaa. Këde gɔ̈t wɔ. Ya, ku bɛ̈n lori da. Ya, ku bɛ̈n lori da. Ai clear garbage wok kɔc daai. Ai clear garbage. Sultan Kampala, yï muɔ̈th. Ee yen Majɔk Aguc, ee nyiɛɛi organize. Yïn ba ye këpiɛth looi, arɛ̈ɛ̈r ba ye gɔ̈ɔ̈r tït banden. Yes. Panda Jalle Payam. Ajam ye, ami ku bai. Ami bai ke kɔn nyɔc. Ëdï cɔl Ɣɔc Mabur, wok kɔc daai, Ɣɔc Mabur. Ai luaŋ ë lɔ bande, wala karib piny. Mabur ë bande, Mabur ë bande. Ëdï jɔt diäri. Ca muɔ̈th diäri. Ëdï jɔt Nakamura. Ëdï jɔl Kɔcɔk, Kɔcɔk. Ëkëdï cɔl thɔn ku baai dït Majuk. Aye lueel le kur Christmas bɛ̈n ku ca tɔ̈ nɔm ya bɛ̈n. Ca laar America ɛn kɔ̈k. Ŋɛɛi bï kar piny panden. So kënë këde looi. Kɔc ajɔl mat Cathedral, ajɔl kan loor wïc jɔl abï kɔc daai. Wek cak muɔ̈th ëbën wek kɔc daai. Ee këdït cɔl akuma ke cï cath cän nɔm. Ee pany Aliɛɛr baai atit kɔ̈u. Aa mïth baai ka baai tïŋ, wa mïth baai ka baai rac, so atïŋ panden ɣɔn köölë. Ya, Dït Majuk, ee yen ke looi ke kɔc security ala tueŋ, ku ka riɛth direct, ee luɔi cath ke wäl, ee ka cath ya. So, wala tueŋ apiɛth. Wala tueŋ apiɛth, wek kɔc daai. En dhaman thiin ke cien rɔt duɔ̈l looi riai. Abï tik baar piny, but tik abï laar mustashfa tïŋ. So, wa cath apiɛth man. Ai, clear garwe. Kënë ke bɛ̈ny buk Pariak kɔc daai. So, cɔl security lɔ tueŋ apiɛth, baai cath apiɛth. Kënë ke dït ë cɔl akut. Ee, shukran, pany Aliɛɛr. Ee, yen aba lɛ̈k en, ku ka dhiɛl ja ke yï bɛ̈ny. Aman, bɛ̈ny aman dhil jɔ. Bɛ̈ny aluak we lueel piɛth, go ke luɔi ke piɛth kɔc daai. Go ke ne ke tɔ̈ luak muk thïn. Madiŋ wën nyin baai. Aman tit, lakin ë ka ke tɔ̈, yen ke bɛ̈ny buk bariak ënë. So, kek aa luui këde control apiɛth. Aman shukran, ba lɛ̈k ke, kek aa Agri ye jɔl jɔkɔ. Agri ye jɔl jɔkɔ bu kɔc daai. Agri ye jɔl Manyiël. Ëri jɔl bï riai. Ija muɔ̈th arëët. Wek leec baai ke luɔi ke. Go mɔ̈k thïn. Ayen apuɔth arëët. Akëdï jɔl Gai Madiŋ, yen akuma dït. Akëdï jɔl kanitha Majak. Këdï jɔl Gäräŋ. Ija muɔ̈th kuat. ATM pan Uganda, ija muɔ̈th brother. What a wek. Këdï kanitha Majak. Ya, ATM. Ba piŋ Ethiop, ba piŋ Ethiop, cït aman. Wïc gääu, wïc gääu, rin ATM. Ke këdï jɔl ba piŋ amuk diɛr. Ai, ai, yïn dhɔŋ wek. Wek yï thiaak, wek yï thiaak, ca wek yï. Ke këdï jɔl ba piŋ, aŋɛɛr këdï jɔl Gai Macar ke. Ke këdï jɔl ba piŋ, aŋɛɛr këdï jɔl Gai Macar. Akɔl ë cuɔl alɔ awɔl awɔc me cath. Ee këdï jɔl ba piŋ. Ee këdï jɔl ba piŋ, Parathau. Ee këdï jɔl Parathau, wek kɔc daai. Aye luaŋ wɔɔk wɔc me cath, wɔ dɔc kar, akɔl ë cuɔl. Ba piŋ ënë. Ee këdï jɔl ba piŋ. Hey, Mary Nyaŋar go, Mary go. Mary go. Mary do wei. Ee këdï jɔl ba piŋ. Ee ba piŋ, awa ba piŋ. Hey, Mary go. Aja, aja, aja. Mary ë döŋ wei, wek kɔc daai. Mary ë ja döŋ wei. Ee këdï jɔl Mary ë ja döŋ cï wek kɔc daai. Yen ke Mary kënë wek kɔc daai. ATM, yen ke kanitha ba biic lɔ. Ee kënë ke döt wɔ. Yen ë tɔ̈ cathedral. Saint Mark, yen ye Yarada. Wok kɔc daai. Ee Saint Mark, yen ye Yarada. Kënë ke Saint Mark, yen ye Yarada. Wok kɔc daai. Ai clear Karibu. Abuna. Ye Yarada. Ye Yarada, ye Yarada. Okay, dure. Aka bɛ ka bulu Yarada, wok kɔc daai. Ke Yarada wede. Ye Saint Mark. Ai clear Karibu. Ai clear Karibu, wok kɔc daai. Ai clear kɔc daai. What? Karibu. Ee këdï ye cɔl Saint Mark. Yen ye Yarada. Wɔ jɔ lɔ luak thok ë cɔl Cathedral. Ëri cɔl Bapir. Akëdï cɔl Bapir wek kɔc daai. Mary tueŋ, Mary adu tueŋ tënë wek kɔc daai. Kɔc daai, de cɔl Mary. Ai clear Karibu. Luya, luya. Wek kɔc daai ke dït ë cɔl ba piŋ. Ya red, ke Mary ya. Pandi Jalle. Yen ke Mary, ke cï lɔ ke Mary. Ë ke bɔ̈ yen ke Mary. Ë jäŋ la thith ke Mary. Wok daai. Ai, clear kan ko daai. Këdï jɔl bïk nai. Hä? Ayök kɔc dɔ̈t në kɔc juëc. Ee, na jïth ë Gun Marial, baai piɛth arëët. Dɔm wëdiɛn wɛl nyin bɛ̈ny mɔtɔ diɛn nhial da. Ŋuɔ nyin tënë ya. Muk kënë. Muk la. Aha. Muk ka jalo. Wɛl cï lɔŋ dun rin. Aha. Very good. Bï kɔc daai clear bï la bï wɔ lɔ kanitha thok. Jal nyin ya. Aha. Wɔ maluma tal yïn. Bï kɔc daai. Wɔ wac piɔ̈u wɔ në yen cathedral. Pan ka cuk lɔ yɔt. Ai clear gär winy, wɔ lɔ kanitha thok. Ya, ajïth Agut Marial, wɔ lɔ kanitha thok, alɔ cathedral.